Johannes on minu nimi. Ma olen teus klassivend. Johannes, kom nüüd opereta on tei. See taga, see kolimine vist olnud väga hea mõte. Tead, on ikka siuke hüsteeritsev ja... Jätta mind rahule, palun! Kuule, mul on su uue sõbra kohta üks tore jutt. Mis jutt? Sa istu siia. Miks sa teistega ei räägi? Ma ei saa aru, mis mul viga on, et ma ei sobi teile. Või siis ta vahepeal ei võtnud oma tablette jälle. Kuule, saada persse see kool! Tule su rõndist teiste nagu! Sellise poja kasvatasid! Vittu, sa mida kasvatanud oled!